Ngira kuna ati kumania na mbura iria yambiritie nindi barabara ya Meru gwita Mikinduri itiwitirika kumania na makondori ya mbura. Mbura ino nindi ithirite ikionokaira barabarene ya lami ntere cia Kagaene na kurigiria kinya bikibiki ukuruka. Etithia aba bikibiki nindi bakuromba thirikari kubathondekera mitaro ya rui ya muku nindi kenda untu butigethira bugita na mbere ukarika. Mukiri wa Mithika na ndeto ii. Kinya kethira akari ba ntere mwanya mwanya ba Kenya ibaithirite bakiromba kuura, mbura ntere cia Tigania Central nitiite akari ba Kagaene na atumiri ba barabara ekuuma Mikinduri wita Meru na asara inene. Antu a kionde igwakirwa buthuku, gutaitithua buria kubatiri. Muno muno rikurite, ja thaa ii bukwona buria gukari, kwithaga kwina soil erosion kuuma na aba Uringu, Kamaro, Kimacia, barabara ikeyeka ika block. Poor standards cia drainage. Barabara yonthe yainjuka, yathuka, na yatukwinga na area ii. My appeal ikira antu ba engineers betu, let them do their work, ira batrainiri kubithia, babithie ngui ira ibatiri kurutwa, ti kubithia ngui shortcut. Kwithira ruuji ruru rwa kionde gufurikite, mbura igarite nontu bwa kwithira mitaro ii ira kwina rami gutithithitue drainage injega. Ngwitikia nthaka cietu icio ciomba ututethia naarua ciothurana ciomba kwegera ntaka iu, kenda ngari ciumba kwona ukurukira. Kinya bwategera thaa ici bukoona nthaka ikaba kuriia antu ciringi 23, nikenda boona chai nontu buria baumba kwithira ibo baita ntaka iu. Rukiri rwa ukira Jumatano barabarene ntere cia Kagaene, ti bikibiki, ngari, kana inya igari bia ng'ombe. Kuringana na bamwe ba atumiri ba barabara ii. Kwaina ngui ya wita Meru, lakini ntiromba wita nontu ndiukwenda kinya a Kagaene, umutirima rwi buru furikite rwatwika ilukulukite inya ndaraca iguru. Aana ba cukuru, ari bati cukuru, baa bake betaa Kithiiri, bara betaa side cia Kaleati Secondary, Kimachia, ndis bonthe bati we cukuru rwari. Kinya aajie bara bawitite General rukiri, babaingi mono ibara bacokere micii, nontu babaingi bakwita batina mbi nganu cia gwita na transport ya 250, bakwita baiji bakarea ngari ciringi 150, lakini ngarama ni ukwiye gwitia. Kwina ngari nyingi tugacio au cikwirite Meru nini mwiri tauni, ciina mathanduku, lakini utwika itiumba ukila. Na antu bana lazima irwa bakithika mwendo wao nyetha na batigite. Eni kutwikire ibindire, utwike rori imwe ikilukire, no yambirie ukilukia miri, nontu ngari nini itiumba ukila. Mbigire ao thaa kintu thaa 12 ndetete iria, na thaa ii ni thaa 5, na ngari ya iria iremere ukila thaa ii, keria riathuka rionthe, kampanite nario, please. Ndimaria twana twakwa na kibanga kingwete, na kuu kwiya kuria mbire mbithire ndeira ngari inyingi sana barabarene, rui irwimbire, irwire barabarene yonthe, i mutolo aki muntu atimia okinya, atimia agwitirira, na nende kuu uni nika ncokete ringi, na ntisi inya biria mbitite kwa aana bakwa, nontu ibo mbaurairie. Batu turokere aa thaa 11 ciongo, na twaya kubithia barabara ii, tukubithakia na iciko na icembe, na ibo untu tukuromba thirikari ya Mheshimiwa Ruto ii, kethira bakomba kuthima ndaraca ii ringi, no yukokirue. Etithia matatu ba Mikinduri mwanka Meru ibalasimikite wita kilomita 33 nkuruki betumira barabara e Muriri, na ara batete ithaa rimwe nkuruki barabarene, na abiria nabo bakilasimika kuria maita yaili ya ngarama ira bareaa kuuma Meru wita Mikinduri. Route rwa kuuma aa Mikinduri tugatumira side ya Muriri, ikenda tuturira Muriri, then twita mwanka Meru town. Rui barombete atongeria ba kaunti ya Meru mono ba thirikari nene na inya iria e kaunti, wika mpathu ciao kuraya na kuthwaniria mathina yamwe yaya, yara ya uchumbura muringi kura o maturene. Ibukwona igita riri turiira mbura, na kuu ndwaa ikaithira ikendelea kuriugwa uu, ati baatu tutitethuka, mwananchi akendelea kwithira akiumia. Tigania yetu tutinde kwenda mantu jamaingi, turenda barabara cietu ibue, yau yangi tukaea twi nyuma. Mheshimiwa Mutunga, buru gukiumbika, bagwatanire kinya na Mpuru, bone barabara igukira nontu noyo njira yako. Iromba engineers baria babwithakia barabara baithire bena ujuzi bubwega bwa kuthithia kenda barabara itakare uu. Itwonete hasara miaka imingi, nkuruki ya miaka 6, antu baikurukaira batikumba kuruka, bamwe bakaajua njirene, riria kwaura bakaremwa gwita cibitari. Na wena ena magaititi ntura igaiti kwi Mukristo umwe witwa Birano, araombire gwita rui utuku na nakuire. Inya kimba kiawe gitiromba kujukua, kiiri mbene antu amwe anakuite, kuu tukuromba utethio buria bwingiumbika mbere mbura ing'enta, barabara yumba kuthithua nikenda tuumba gukara bwega. Ukia kwaile utikumenya uthwania au imundene o muntu. Indi uu barabara e lami e kuuma Meru wita Mikinduri, ira kuumania mbura inene irarurire utuku yumbite kwithira ina makondoria, yatuma barabara ikethira ikiria barabarene kuuma thaa 12 na mwanka thaa ii thaa 6 na uti ngari iromba kwithira ikila. Iromba ria akari baa nindi iki thirikari nene ukulukira mubunge wao Ndaitari John Mutunga, utiira ndaraca ii ni ikubwithua bubweru kenda makarika yaya yaomba kuthirwa buru. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa.